Ujoe droe bui mat, ujoe droe pikoh, ujoe tadi. Ramai. Sebab apa? Pikoh dari bui. Bui dari iku gajah. Iku gajah? Iku gajah cit ka dari gajah. Gajah? Gajah dari mak gajah, mak gajah dari mek gajah, mek gajah dari nang gajah, nang gajah dari nang. Aduh, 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 deh. Nah, ya. Paju, paju, laju. Tikoh laén buet di watèe nyan. Lheueh lhèe jilam kapai, nyan kurek-kurek bintéh. Trok jinoe buet kurek-kurek jih. Kurek bintéh, kurek nyoe, kurek jih. Ka bak-bak peutot kapai. Akhirnya mengadu masyarakat kepada Nabi, "No, ya Rasulullah, tikoh ka ipeuna buet." Tikoh beuh. Tikoh. Pakri tikoh? Diteubiet dari idong bui. Tikoh. Kucing, na lôn tuan ya Rasulullah. Ka pakat inong kah lé tikoh. Tikoh urutan awak kah. Gèt. Ilét lé mi, ilét tikoh lé mi watèe nyan. Hana iteumé tarek nafah tikoh. Iteumé tikoh hana ipajoh, sebab hana ipajoh teupajoh watèe nyan. Hana ipajoh teupajoh. Rimueng kaméng ikan lôn, brek-brek mata kaméng mata rimueng, nyi luwa abéh. Tahun hijrah ini, kalau Nabi hijrah dari kota Mekah ke Madinah, tanyoe nyoe hijrah daripada perbuatan yang tidak baik kepada yang baik. Perbuatan yang biasa-biasa saja kepada perbuatan yang luar biasa. Kalau nangka nyoe gèt buet tanyoe, dak jeuet tahijrah kepada yang leubeh gèt. Meunan jih. Dah ya? Kemudian maksiat, maksiat yang kita lakukan sebelumnya, adak jeuet thon ukeue nyoe dak han tapeugadôh, tapeukureueng biôh. Kurangi sedikit. Nyoe umpama jih kan, umpama jih. Meunyoe nangka nyoe ék takheun keu gob, tameuupat keu gob, thon nyoe dak jeuet, dak hana abéh, tapeukureueng biôh. Tapeugadôh cit han ék nyan cit buet tanyoe. Tanyoe teubak meunyoe ka takheun keu gob, mangat até tanyoe. Nyang sakét até watèe gob kheun keu tanyoe. Cit ka nyan sifeuet tanyoe manusia. Bila Allah belum menjaga batin kita, bang, meunyoe Allah belum geujaga batin tanyoe, kakak, maka batin kita akan gembira ketika kita itu mengatakan dan membuka aib saudara kita, dan bak watèe gob kheun keu tanyoe, merasa sakét até tanyoe keu ureueng laén. Nyan tanda até gohlom geujaga. Tapi walaupun demikian, itulah kita. Mau ataupun tidak, akui ataupun tidak, inan keuh posisi tanyoe. Maka oleh karena demikian, lôn tuan sampaikan malam nyoe, adak jeuet ukeue nyoe peukureueng biôh. Kalau nangka nyoe ék takheun keu gob, tameuupat, taduek inan ék 3 jeuem, thon ukeue tinggai 2 jeuem. 2 jeuem mantong. Thon ukeue singoh tinggai 1 jeuem. Meunan jih, tapeukureueng. Kalau adék-adék lôn tuan nyoe nyang muda-muda, dék, thon likot nyoe dilèe galak meu'en slot. Thon ukeue nyoe ka jeuet piôh. Ka jeuet piôh. Jadi, Teungku, kiban cara tapiôh meu'en slot, Teungku? Penyakit yang paling besar itu, bang, ada tiga. Yang sulit untuk kita mengobatinya. Yang payah tapeuubat penyakit nyoe lhèe. Pertama, penyakit pungo keu pangkat. Nyoe meunyoe tanyoe na penyakit pungo keu pangkat, bang, pungo keu pangkat, kita akan menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan itu sendiri. Han tapeuduli larangan Allah kita terjang, han tapeuduli larangan Allah watèe nyan tasipak, nyang pokok jabatan nyan beuna tateumé lé geutanyoe. Butuh pangkat itu biasa. Meunyoe teukeudi pungo keu pangkat, nyan nyang kureueng aja. Tanyoe pangkat peureulèe. Kalau seandai hana pangkat, soe jeuet keu keuchik lam gampông? Hana aman. Kalau seandai hana ureueng ék anggota dewan, siapa yang akan jadi anggota DPR, DPRK, DPRA nantinya? Soe nyang jeuet keu gubernur, soe nyang jeuet keu wali kota? Perlu ureueng meupangkat, tapi jangan sampai kita, bang, dalam batin tanyoe teumeung peunyakét pungo keu pangkat. Kalau ka pungo keu pangkat, apapun rintangannya, apapun halangannya, nyoe tetap kita berusaha pangkat dan jabatan itu mesti kita raih. Dan penyakit nyoe, bang, sulit untuk kita mengobatinya. Nah, ya. Yang kedua, nyoe penyakit yang brat, yang payah tapeuubat. Nyoe penyakit pungo keu inong. Penyakit meuinong. Nyoe ureueng meunyoe ka penyakit meuinong, bak pisang gleh gadôh. Ka tuha, jeureunéh gadôh. Padahai inong tanyoe na di rumoh, gadôh inong tanyoe, deuh inong. Nyoe ibu-ibu, cara kami mengobati para suami, yaitu tentang penyakit pungo keu inong, ada cara, yaitu kalian yang membantu kami. Awak nyoe nyang bantu kamoe. Kalau hana awak nyoe bantu peuubat kamoe di bidang pungo keu inong, payah kamoe peuubat. Yang pertama, nyoe untuk mudah tanyoe tapeugadôh peunyakit galak keu inong atau pungo keu inong kiban. Ibu-ibu, kakak-kakak lôn tuan ban bandum, ayo, beugleh biôk di rumoh. Bèk meulapoh-lapoh lagèe nini pelé. Nini, beugleh awak nyoe. Tiboh beudak laju. Bèk iju. Woe lakoe kalon mak. Beugleh bacut awak nyoe, beugleh. Kiban tapeugleh teungku deungon tajak u blang. I kamoe jak teumulat, woe teumulat, manoe biôh. Bèk tapeusép ngon rhah gaki ngon nyan ju éh. Bèk gèt bèk musang teumarô mé. Nyan nyan. Maka banyak suami-suami di luar sana, ibu bapak tuan ban bandum ya. Nyan lakoe-lakoe tanyoe kakak i luwa idéh, pakon kadang galak keu inong awak laén, karena tanyoe anco. Nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, kalian perlu ingat juga. Tanyoe nyang ka tameukawen bang, inong tanyoe di rumoh anco, anco inong tanyoe di rumoh, kon karena gob laén, karena tanyoe. Inong tanyoe dilèe nyan lagak yoh gohlom meukawen ngon tanyoe, dia primadona di kampung halamannya. Lheueh meukawen ngon tanyoe anco awak nyan. Itu perlu kita sadari juga. Makanya kakak-kakak, adik-adik, ibu-ibu, awak nyoe kon maksud jih, kalau bahasa lagèe nyoe, lagèe nyoe, ayo. Walaupun kalian itu sudah seorang istri, walaupun kalian sudah mempunyai seorang anak, dua atau tiga orang anak, jangan lupa kalian itu bersolek, akhirnya. Wanita itu perhiasan, zinatal hayatid dunya. Perhiasan hidup di dunia. Mesti kalian itu berhias. Kiban perhiasan lagèe takalon tu, lagèe tukok u. Jadi berhiaslah kalian sikit. Boh beudak-beudak biôh. Makanya, hana meuteumé beungoh boh cot uroe, hana meuteumé cot uroe boh seupôt. Nyang pokok jih gleh. Di kamoe hana peue lé gleh dah. Kamoe teupeue cit keuadaan awak inong kamoe, kamoe teupeue. Adak ipeugleh dah hana gleh cit, cit lagèe nyan model awak. Jadi maka jipeugleh bacut. Itu cara salah satunya untuk supaya ibu bapak dapat membantu kami penyakit pungo keu inong. Yang kedua, bang, nyoe cara peugadôh penyakit pungo keu inong kiban, tundukkan pandangan. Ketika takalon agak meulaén, "Astaghfirullah." Pandangan pertama itu rezekimu, pandangan kedua itu musibah bagimu. Nah, duek tanyoe bak warong, jieb kupi, takalon wak po warong agak lagak bacut, "Astaghfirullah." Beuteuingat tanyoe rumoh. Sebab lagèe nyoe bang, ya, nyoe minta maaf malam nyoe, minta maaf kakak agak kuto lôn peugah haba bacut cit lagèe nyoe cara peusadar ureueng sebab. Dak tagalak tak keu inong nyang jinoe lagak takalon bang. Lheueh tameukawen singoh sama posisinya lagèe inong tadi. Yakin kau? Jinoe yakin iboh beudak nyoe beurani meukawen, tanyoe ka lheueh meukawen singoh, jikalon? Lagèe mak lampir lah. Sama ngon inong tanyoe cit. Dan hana leubeh inong laén ngon inong tanyoe sama. Peue nyang jeuet bak inong nyan jeuet bak inong tanyoe. Peue nyang na bak inong nyan na bak inong tanyoe. Dumpeue na. Nggak ada bedanya. Itu aja. Keunan tong ingat. Nah ya. Nyang keulhèe, peue peunyakét teungku nyang payah tapeuubat? Nyang payah tapeuubat ureueng ketika mabuk dengan judi. Ureueng meunyoe ka meujudi payah peuubat. Judi payah tapeuubat. Sebab judi ini berakar. Bila tanyoe talo, judi membuat kita penasaran. Meunyoe tanyoe meunang, judi akan membuat kita ketagihan. Talo penasaran, sigoe teuk kadang ék meunang. Deungon talo lom sigoe teuk kadang tanyoe meunang. Abéh péng, teusadar tanyoe siat, lusa na péng lom, woe balek keunan. Nyoe dak hana meunang lé peutarek ata lôn nyang awai mantong. Nyang meunang han cit. Maka untuk tapeugadôh peunyakét judi kiban, bunoh dari akarnya. Saban lagèe tapoh ubo trieng. Tiap tring, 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 tring. Trieng meunyoe takoh bak walaupun habéh, teutap itimoh balek. Jadi kiban cit sungkét. Balek uboe watèe, baru hai timoh. Lagèe nyoe keu judi. Cara pertama untuk menghilangkan judi itu bagaimana? Sampôh aplikasi, kalau slot. Ka lheueh kusampôh Teungku, kudownload lom, sampôh lom. Ka lheueh droe kusampôh Teungku, mantong lôn download, kiban Teungku, cok HP pok bak bintéh. Sebab nyan utak phôn. Ôm nyang teukeudi tapok bak bintéh Teungku, rugoe deungon Teungku kiban. Jeuet rugoe bèk rugoe kiban. Cok HP mè bak konter kubloe, pakèk HP tèt-tèt. Pititit. Pitotot. Tutut. Ha, pitutut. Titit tutut nyan, nyan cit nyan. Saban. Pakèk HP tutut. Nyan peue tapasoe seulot, keuneuk mutah seulot lagèe. Pakèk nyan. Agak 2 sampai 3 tahun. Nyan hana trép jih, 2 sampai 3 thôn. Ketika judi tidak berakar lagi di batin kita, pakèk lagi HP biasa. Lagèe nyan cara peugadôh bang kalau ingin menghilangkan. Man kalau han tapeugadôh, ureueng meunyoe ka keunong peunyakét judi, bèk bak HP, bak dakwah jeuet keu judi. Nyoe jih mata ureueng. Nyoe malam nyoe ci ujoe kalon teuk meunyoe iduek ureueng 'et 15 minèt cok péng bak lôn. 50 rubèh. Nah kan? Bak dakwah jeuet keu judi, meu'èn layang jeuet keu judi. Nah kan? Dumpeue buet jeuet keu judi kalau memang orang itu sudah pungo keu judi. Nah, lhèe boh peunyakét. Hadirin ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe termasuk malam nyoe, nyoe malam Asyura. 10 Muharram. Jadi kejadian-kejadian di bulan Muharram yaitu termasuk di hari Asyura itu luar biasa banyaknya. Juga fadilah-fadilah nyang na bak uroe Asyura. Nyoe abang dan bandum, amal ibadah kita dilipatgandakan oleh Allah di uroe Asyura, di uroe Asyura nyoe. Nyoe teungoh beungoh. Makajih saboh geukheun dalam kitab I'anatut Talibin, dalam I'anatut Talibin. Bak uroe Asyura nyoe keu singoh ibu bapak ya, keu singoh. Soe mantong nyang tem gusuk ulèe aneuk yatim ngon peunoh rasa kasih sayang. Pertama, Allah berikan pahala sama seperti tagusuk ulèe aneuk yatim ban sigom donya. Ingat, tagusuk ulèe aneuk yatim, sub tagusuk sigoe sama geujok pahala tagusuk ban sigom donya na aneuk yatim. Dan diberikan pahala sebanyak rambut nyang na di ateueh ulèe aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim nyan botak kiban Teungku? Tanya dia budok keunan je tanya. Nyoe tagusuk ulèe aneuk yatim, aneuk yatim botak Teungku kiban? Peue bèk tagusuk aneuk yatim botak? Geutanyoe. Kalau aneuk yatim nyan botak, ubé nan ulèe ngon ulèe gob laén nyang na ôk, dub na ôk meunyoe bé nan ulèe, dub nan keuh ditakdirkan rambut yang ada di kepala anak yatim itu. Makanya abang-abang dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, gusuk ulèe aneuk yatim dengan kasih sayang, tapi ngon catatan, bèk jeuet keu sifeuet bloe sikureueng peubloe sikureueng dalam ruweueng beuna laba. Kiban nyang lagèe nyan Teungku, jaroe ateueh ulèe aneuk yatim, mata ateueh mak aneuk yatim. Nyoe nyang hana indah. Ya kan? Atau na efek laén. Jok péng keu aneuk yatim 50 rubèh, peugah hantu. Nyoe ka peugah mak ka cicik, cicik jok, cicik jok, cicik. Cicik jok, cicik jok. Bak mak, bak ma, gitu, bak ma, gitu. Ah, nyoe ya, nyoe ya, nyoe. Iban cit ikhlas kita karena Allah. Ikhlas tanyoe karena Allah nyoe ibu bapak tak mengharap sesuatu daripada yatim itu sendiri. Sebab pakon? Meunyoe tabantu aneuk yatim jinoe bang. Ingat ya, kon aneuk yatim nyang bantu tanyoe. Soe cit na ureueng laén nyang Allah utus untuk membantu kita. Dan ini salah satu cara agar kita ketika tabantu gob laén, ketika gob nyang hana ibantu tanyoe, han beungèh tanyoe. Inoe sering kita terjebak, Pak. Inoe sering terjebak. Kadang-kadang nyoe tabantu sidroe ureueng, tabantu syedara tanyoe nyoe, taharap ijih bri bantu tanyoe. Ini salah kaprahnya kita. Ingat ya. Niet dalam hati, ketika kita membantu seseorang, saudara atau teman tanyoe, ngon tanyoe, jangan sekali-kali kalian berharap membantu dia akan membantu kalian. Pakon? Beuyakin ngon batin tanyoe, kon awaknyan nyang bantu. Na ureueng laén nyang bantu, nyang geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala. Kalau taharap geuhnyan nyang bantu, meuhana geubantu, maka menyesal kita ketika membantu dia. Kayaknya, abang-abang kakak-kakak, Soe mantong nyang lakée bantu, bantu. Tapi bék na harab bantu nyan dibalah bantu. Pakon? Singoh meunyeusai tabantu keutika jih han dibantu tanyoe. Nyoe rumoh jih acara. Kan uri pesta. Tanyoe tajak ngon tabantu, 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 tabantu. Tapi keutika aneuk tanyoe kawen, keumudian jih hana ijak u rumoh tanyoe jak bantu tanyoe, meunyeusai tanyoe watée nyan tabantu. Pakon? Karena dia tak membantu kita. Pakon menyesal? Karena niat pertama kita membantu tak lain adalah harap dia akan membantu kita juga. Tanpa kita sadari. Tanyoe sidroe mukmin geupeurunoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dak jeuet ketika membantu saudaranya, Allah yang akan membantu dia min haitsu la yahtasib, dari sisi mana yang tidak kita duga-duga. Akhirnya ini, Bang, supaya han meunyeusai tabantu goe. Nah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, sedekah di bulan Asyura, di malam di hari Asyura itu luar biasa juga pahalanya. Na saboh riwayat, na saboh riwayat. Ulôn sampaikan, na satu cerita, ya. Di kota Arai, di kota Arai, Arai nyoe ibu bapak terdapat di Iran Utara. Iran Utara. Tupat Iran Utara. Lewat Luk. Wék wi. Inoe lôn tupat jih. Untuk tajak. Jadi di kota Arai inan ada seorang qadhi yang kaya raya. Luar biasa kayanya. Luar biasa. Di pinggiran kota Arai terdapat seorang yang begitu miskin. Gasien. Gasien. Memang hana, tapi ureueng gasien nyoe ibu bapak tak pernah dia menceritakan dan mengeluh tentang kemiskinannya kepada orang lain. Nih orang miskin yang mantap. Hantom dimengeluh, hantom mengeluh. Sebab bang ya, apabila kekurangan tanyoe, tanyoe mengeluh bak ureueng laén, hana solusi. Hana solusi, yakin keu awak nyoe. Nyoe tacerita keadaan tanyoe bak ngon tanyoe. Iji cerita maka keadaan jih bak tanyoe. Utang meukarat, jinoe kon peulaén doh, badi hana göt, dumpeue hana göt. Nyoe utang ka meutumpôk-tumpôk, ka hana ngon tabayeue. Ikheun mai jih. Ikah na hana ngon peue kabayeue, ilôn ka hék puplueng iteutot lé utang. Nah, curhat sama-sama curhat, ya. Hana manfaat. Dia selalu curhat kepada Allah. Ai kan? Curhat dia kepada Allah. Curhat, curhat, curhat bak Allah, lakée bak Allah, lakée bak Allah. Suatu ketika, ibu bapak, tuan ban bandum, nyoe keuh nyoe keadaan, ya. Mungkin tanyoe ék tateun, bang, tapi ketika keluarga yang menderita tak sanggup kita menahan. Gobnyan mempunyai tiga orang anak. Lhée droe aneuk, sidroe inong, kon lhée droe aneuk, lhée droe inong. Droe aneuk. Lhée aneuk, sidroe inong. Bak beungoh nyan, ibu bapak, cit dari malam nyan hana makanan di rumah. Kalau seandai tanyoe, hana bu lé di rumoh. Sampai beungoh. Aneuk nyoe watée beungoh dimo dilakée bu. Sementara ayah ketika itu tak pernah meminta kepada orang lain. Hantom meulakée. Mo, mo keu aneuk nyoe lakée bu. Aneuk miet. Mo. Mak deuk, mak bu, mak bu, mak, mak pajoh bu, mak deuk, mak sakét pruet lôn, mak. Kheun lé mak bak ayah, kiban ayah, kiban nyoe, aneuk tanyoe sinyak kiban. Kheun lé ayah watée nyan, geunyoe, nyoe dang-dang kujak mita, kajok ie lé. Kapeujép ie. Ipeujép ie lé mak, nyoe kajép ie lé. Kajép ie. Dang-dang na, enteuk kadang seupôt ka na. Meunan beurangkat ayah meuncari rezeki, ibu bapak jak mita keureuja hana meuteumé seupôt uroe-uroe. Dinanti oleh anak-anak ketika itu hana sapeue na. Sampai malam setelah Isya anak-anak ini menangis tak bisa tidur, pakon lapar. Meunyoe pruet deuk hana item teungoh. Mak ngon ayah mo cit watée nyan. Seubeutôi jih mak mantong ék diteun, ayah mantong ék diteun, walaupun air yang mereka minum. Tak ada sedikit makanan pun. Hana biôk makanan. Kheun lé ayah watée nyan lheueh Isya, "Mak, eh, keunoe kajak. Kacok ie saboh beulangong ka peuseuuem." Ngon lé, ya? Ka peusijuek. Lheueh peupeusijuek, eunteuk meunyoe ka sijuek, tajok bak awak nyoe. Tajok bak aneuk-aneuk tanyoe. Sabab meunyoe ie leupie tajok sakét pruet, meunyoe ie seuuem tu hana sakét. Jadi, peuseuuem ie lé inong watée nyan, lheueh meunan dipeuseuuem, duek ayah ngon aneuk-aneuk, nyoe bak saudara ke nyoe? Oh, nyang paleng ubit, nyang paleng rayeuk duek inan. Neuk, ayah janji malam ini nak. Yah janji malam nyoe neuk, singoh beungoh yah puwoe daging keu awak nyoe. Meunyoe malam nyoe hana seumpat lé yah mita, dang-dang yah mita daging, yah mita tumon bu nyang mangat untuk keu awak nyoe singoh, jieb ie lé. Ayah berbohong kepada anak demi anak nyoe bisa jieb ie. Aneuk yakin, jieb ie, jieb, jieb. Ka buteng-buteng lé miet, ah. Ka buteng-buteng. Ingat si AA itu. Hana pakai pampers lé, meutabu-tabu ju basa buah dam, ah. Juk, juk. Akhirnya ibu bapak, meunyoe istilahnya poh 9 ureueng malam tertidurlah anak-anak. Jadi ditanyong lé mak, watèe nyan ditanyong lé mak, "Ayah, nyoe singoh janji bak aneuk mita daging nyan pat tacok?" Kheun lé lakoe, "Ka éh juga ilèe teuma kupike nyoe. Nyoe hana kutuho lé nyoe. Hana kuteupeue kheun lé bak aneuk. Ka éh juga ilèe mangat paih pikeran lôn meunyoe na kan teuancô lom." Teungeut inong, inong hai teuntèe wajib. Dia berpikir, ho, ho kujak, ho kujak. Akhirnya ibu bapak, dia tutup malu. Tutup malèe watèe nyan. Terbesit di batinnya, nyoe singoh beungoh bah kujak keudeh bak kadhi. Bah kujak keudeh bak kadhi, kujak lakèe bak kadhi. Kalau bahasa kamoe idéh, dua arèe breuh. Inoe peue itu? Arèe cit. Idéh arèe. Dua arèe breuh. Dua arèe. Satu buah bambu, setengah kilo daging, uang 20.000. Dubnan kaya, sang meunyoe nyan lôn lakèe na. Hana geulakèe bak laén, keunan tujuan. Yakin gobnyan na, mang kaya. Cit memang kaya, luar biasa. Jak mantong ateueh péng. Kaya. Akhirnya keesokan hari, lheueh beudôh ngon aneuk, aneuk beungoh nyan jieb ie cit lom. Bu, na, doakan ayah. Nyoe yah jak mita daging keu awak nyoe ngon breuh beuna uroe nyoe. Dengan beras beuna uroe nyoe. Ngon jajan awak nyoe teuk es krim yah bloe. Aneuk preh. Diantarkanlah oleh mata pandangan anak ketika itu ayahnya pergi. Sampailah bak watèe nyan ke istana seorang kadhi, ke rumah, mupagi. Na satpam. Tok pintoe, pintoe pageue. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé satpam. Kheun lé satpam, hana buka pintoe ilèe. "Ya, Pak, ada yang bisa lôn bantu?" "Lôn keuneuk meurumpok ngon kadhi." "Keupeue, Pak?" "Lôn reuncana keuneuk mita breuh dua bambu, beras dua bambu, daging setengah kilo, kemudian péng 20 ribèe meunyoe na eunteuk bak kadhi. Nyang keuneuk kulakèe bak kadhi, aneuk lôn ka dua uroe teundeuk di rumoh, ka lheueh kumuita, tapi gohlom meurumpok cara untuk mencapaikan rezeki daripada Allah. Mungkin kadang Allah geupeuduek raseuki lôn bak kadhi, maka lôn jak keunoe. Teuingat lôn beuklam keu kadhi, aneuk lôn jinoe teungoh dipreh woe u lôn." Jadi satpam nyoe ternyata dia orang yang pernah hidup susah. Mengalir air matanya, mo kadhi nyoe bak geudeungoe ceurita ureueng nyoe. Kheun lé kadhi, "Pak, nyoe seandai jih lôn na péng, Pak, cit hana payah bak kadhi cit lôn jok keu Bapak. Memang gaji lôn ka abéh trok kredit, Pak. Enggai biôh teuk. Hana ngon peue lôn jok keu Bapak. Kon bak gata aneuk muda tujuan lôn. Lôn keuneuk meurumpok ngon kadhi." "Bèk ilèe pih apa, Pak, piôh inoe ilèe. Lôn meurumpok ngon kadhi, lôn kheun bak kadhi Bapak na di dalam inoe, di luwa." Gèt, beurangkatlah satpam. "Assalamualaikum, Kadhi." "Wassalam." "Na ureueng di luwa, Kadhi, neuk meurumpok ngon Kadhi." "Ah, peue na ceurita?" Geupeugah kadhi, aneuk jih dari baroe gohlom pajoh bu sampoe beungoh nyoe. Sampoe beungoh nyoe. Ijih jak keunoe keuneuk lakèe dua bambu beras, setengah kilo daging, péng 20 ribèe. Peugah cit bak kadhi tujuan, kadang raseuki ureueng nyan cit lé Allah bak kadhi. Oh, meunan. Meunyoe bisa kadhi teubiet jak meurumpok. Kheun lé kadhi watèe nyan gitu. Satpam, ka peugah, memang cit raseuki jih bak lôn satpam. Cit bak lôn raseuki jih. Cuman ka peugah di bak jih satpam, seupôt eunteuk balek. Kheun lé kadhi watèe nyan. Kheun lé satpam nyan, "Kadhi, peuruet hai ék ipaih seupôt." Jih ka habéh deuk. Gét jinoe tabantu. Sapa? Na lôn, Pak. Ika keureuja inoe lom, Pak? Bang, keureuja, Pak. Meunyoe keureuja inoe lom, peugah dah. Seupôt untuk balek. Dah, balek. Sambil termenung, balek. Pak, peugah lé kadi seupôt untuk yue balek. Mubuek até sidroe ureuëng gasien watée nyan. Ya Allah, nyoe meunyoe kuwoe, ya Allah, aneuëk lôn teungoh ipreh. Meunyoe seupôt lôn woe teuntée teuduek bak pintoe sampoe seupôt aneuëk lôn, ho kujak, ya Allah. Geukheun lé aneuëk muda nyan watée nyan, "Ah, geuh nyoe tong, Pak jeuet, Bang jeuet, Pak jeuet, ah, Pak duek inoe, Pak pajoh kue-kue lé, kue lôn na nyoe." Aneuëk muda, bah keu lôn jak rawon-rawon gampông mantong dang-dang seupôt. Lôn jak duek bak sagoe nyoe, duek bak meunasah nyoe, duek bak meuseujid jih dang-dang seupôt, lôn balek lom keunoe. Oke, balek-balek rawon-rawon lam gampông watée nyan ka iwon roman bandum ya. Wah, peuet seupôt, balik lagi ke rumah kazi. Pas kebetulan sampai di pintu gerbang, kazi keuneuk teubiet. Ada urusan. Meunan trok bapak nyan keunan, ureuëng gasien nyoe keunan, kazi keuneuk teubiet. Geukheun lé satpam, "Pak Kazi, nyoe keuh nyoe nyang trok bunoe Pak Kazi. Pak Kazi jok ju nyoe teungoh meurumpok." Nyoe. Pak, nyoe lôn meukarat. Lôn sibuk. Meunyoe nyang bapak peureulée bunoe butoh dak bapak lagée nyoe dong. Beungoh singoh Pak jak keunoe. Beungoh singoh insya Allah akan saya berikan kebutuhan bapak. Kurang leubeh. Satpam nyan meutat-tat bibi satpam nyan. Keuneuk iteunak kazi, hai di. Nyoe kazi, nyoe aneuëk muda keuneuk bantu hana péng. Mana kiban tabantu? Kazi, kalau besok kazi, mungkinkah anak mereka hidup? Le ureuëng laén nyang deuk lagée nyan. Ha, jih sabai, jih tanyoe meulakée beusaba. Ika, kawoe ju ilée kapeugah bak aneuëk ka singoh beungoh na, ngon bak inong ka kapeugah singoh na. Singoh ka balek keunoe. Akhé, hana peugah sapeue, nyoe keuh nyoe batin seorang orang yang miskin. Hana bisa tapeugah sapeue watée nyan, ha. Watée tanyoe tajak mutang bak syedara tanyoe. Watée tanyoe tajak meungadu hai bak syedara geutanyoe. Ketika tak mau dia membantu, putôh haba tanyoe watée nyan. Hana teupeugah sapeue deh. Beda tanyoe ngon ureuëng kaya tajak lakée mutang bak gob. Kajok mutang péng sijuta aja. Hana péng, kapeue singoh, watée na dong, ma kan begitu. Bada, tanyoe meunyoe ureuëng hana, hana teujeuet. Seungab, diam. Air mata ketika itu mulai mengalir. Mengalir pakon? Kon weueh até karena hana ijok, tapi karena mengingat bagaimana anak di rumah menanti kepulangannya dalam keadaan kosong, tak membawa apa-apa. Nyoe lagée nyan, ka keuh lagée nyan, keuneuk ureuëng. Kazi teubiet, satpam nyoe pih kalon, lôn lakée idin aneuëk muda, gét Pak, nyan ho Pak jak, ho mana kutuho jak nyang kuwoe han kutuju. Berangkatlah dia, masuk gang ke gang, masuk gang ke gang, dalam keadaan putus asa, yang tempat dimengadu hana laén, "Ya Allah, neubantu lôn, ya Allah, lôn peutunai janji lôn bak aneuëk lôn, ya Allah. Neubantu lôn, ya Allah, lôn peutunai janji lôn bak aneuëk lôn, teungoh ipreh lôn di rumoh, ya Allah." Akhirnya, ibu bapak, teungoh lewat bak saboh gang, roh geukalon na saboh rumoh ureuëng Nasrani. Orang Nasrani duduk di atas kursinya, teungoh goyang-goyang kursi. Nasrani, pada mah tiba ini. Keu lam até ureuëng gasien nyoe bunoe. Nyoe peue bak nyoe kulakée kadang. Duek ureuëng Islam hana ijok, nyoe nyoe peue lom. Tapi taujoe ju ilée. Dong bak binéh pageue watée nyan. Ai kan dong binéh pageue, "Selamat sore, Pak." Hana ibi saleuem, Nasrani, peue tajok saleuem. "Selamat sore, Pak." "Sore," kheun lé Nasrani nyan, peuduek ungkop. "Dari pane?" "Woe dari rumoh kazi." Ayo jaweueb bang, ha. Geutanyoe meunyoe ka woe dari teumpat ureuëng kaya, kon jaweueb ipiké ka. Meunyoe woe dari kantô gubernur ipiké ka, le dak masak tanyoe woe nyan, padahai rukok hana mampu tapi ya. Nah, kan iga ipiké le dak. Mangat taduek ngon ureuëng biasa, rukok-rukok je dah habéh. Hana. Jadi peubuet. Lôn mita bunoe seudeukah bak kazi, biuk hana peugah lé kazi. Nyoe keuneuk woe, han lôn teujeuet woe kareuna aneuk lôn preh lôn di rumoh. Wahai saudara lôn. Nyoe syedara kon syedara seagama. Wahai saudara lôn, maukah ka tabantu lôn biuk demi keumuliaan buleuen nyoe dan hari nyoe? Tatem bantu lôn, wahai syedara lôn, demi keumuliaan uroe nyoe. Geujaweueb watée nyan lé sidroe Nasrani, Kristen. Jadi, uroe nyoe uroe peue? Uroe nyoe uroe Asyura. Uroe Asyura nyan uroe peue? Uroe sangat bersejarah dalam Islam dan Allah akan geulipat gandakan siapa yang mau beramal di bulan ini, di hari ini. Oh, meunan. Nah, deh. Tamong aja. Tamong, tamong. Nah, duek, duek kursi. Duek, duek kursi. Lôn bèk duek, duek kursi lôn di bawah mantong. Lôn si bahasa di bawah aja, Bang. Kena. Bèk, watèe tu. Hanjeuet hana peue jih. Jadi, peue nyang tabutuhkan uroe nyoe, wahai hamba Tuhan? Beras dua bambuk, daging setengah kilo, uang 20.000. Sip! Nyan pih leubeh. Tu uroe nyoe mantong, aneuk lôn ka dua uroe hana pajoh bu. Weh, ya, Bu. Tunggu sebentar. Masuklah Nasrani ini ke dalam, geupeuteubiet limong boh sak bu. Utumpo meunan. Kon sak 15 kilo, sak 50. Gulubung, gulubung, gulubung. Ureueng kaki ni kadang peumandum keu lôn kadang. Nyoe ka seumangat lé. Bu, 20 kilo daging. Peuduek inan. Kemudian kalau istilah tanyoe diberikan uang 3 juta. 20 ribèe 3 juta. Nyoe pat péng 3 juta keu jajan, nyoe pat daging, nyoe pat beras, bawa pulang, makan dengan keluargamu. Nyoe seudeukah ulôn, nyoe sumbangan ulôn keu gata ngon beureukat uroe nyoe. Dan ingat Bapak, thon ukeue uroe Asyura ukeue bak balek lom keunoe, lagèe nyoe lôn lagèe. Seulama lôn mantong udeb, bèk seugan Bapak jak meungadu bak ulôn. Lôn bantu. Gèt, Pak Buah nyoe. Duek noe kiban lôn puwoe hai kubur nyoe. Mita becak. Mita becak peuet tu becak, kemudian lheueh nyan sampai ke rumah dengan hati gembira, anak menanti. Dan nyoe meunyoe ka lheueh péng keu haji tusu raya. Oi jui nyoe, mai nyoe, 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 nyoe. Nyoe ka tagun ju baga-baga, nyoe daging, kemudian ka goreng, kemudian ka tagun, kemudian ka rendang, kemudian nyoe awak becak, pajoh bui nyoe malam. Jinoe, pajan cit singoh. Hai. Wah, akhirnya ibu bapak masaklah, bisa tertawa dalam keluarga ini, yaitu aneuk-aneuk nyang mantong ubit-ubit bunoe. Lheueh pajoh bu, lheueh seumayang Isya, meuteuadé mandum. Ka trok. Lagèe teungeut, nyaman, aneuk miet pih mangat teungeut, awak becak pih ka leupah iwoe, buet inan ilok. Jadi, hati bunoe pun tertidur. Karena terlalu lelah, terlalu lelah dalam tugas, tertidur. Di sepertiga malam, abang kakak lôn tuan ban bandum ngon izin Allah. Bak watèe nyan kheueh Allah menampakkan kepada qadhi bahwa kelebihan membantu orang miskin ini tadi. Makanya nyoe abang beuingat, nyoe juga pelajaran bagi tanyoe. Miskin nyoe, ureueng gasien nyoe trok u rumoh qadhi, geusaja yue jak lé Allah melalui ilham dalam batinnya, padahal dia tak pernah meminta, tapi Allah ilham dalam batinnya untuk meminta kepada qadhi, sementara Allah bak watèe nyan ingin memberikan lebih kepada qadhi, tapi qadhi sendiri menolak pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Makanya beuingat abang lôn tuan ban bandum, apabila na sidroe ureueng nyang meulakèe bak tanyoe, na sidroe ureueng nyang lakèe seudeukah bak tanyoe, na sidroe ureueng nyang lakèe bantu bak tanyoe kakak, yakinlah bahwa ketika itu Allah sedang menguji kita. Kita berikan ataupun tidak, nyoe ibu bapak keu tanda na sesuatu yang Allah simpan yang lebih besar daripada apa yang kita berikan itu. Nyoe teungoh geuyue lé Allah Taala, teungoh geutes tanyoe. Maka dak jeuet abang lôn tuan ban bandum. Siapa pun kita, pat mantong taduek, meunyoe teukeudi na ureueng lakèe bantu, han peunoh meubiôk beuna tanyoe. Meunyoe na ureueng lakèe seudeukah, han le meubiôk beuna tanyoe. Pakon? Karena bak watèe nyan Allah sedang menguji kita. Allah teungoh geutes tanyoe. Geuyue jak ureueng-ureueng model lagèe nyan bak tanyoe. Tanyoe ban tabuka keudè mantong. Beungoh. Ka trok ureueng lakèe seudeukah, "Assalamualaikum, seudeukah mi'uk," gitu. Ya kan? Seudeukah mi'uk, gitu. Lam Peue nan nyoe? Suet cit. Dalam suet cit tan péng. Nyang kiban teungku, meunyoe tan péng jok peue laén. Jok keuripek dua boh. Oke, meu'ah bang, nyoe gohlom lagot, nyoe bancok, nyoe boh tomat meulimong boh. Lôn meukat keudè bangunan teungku kiban. Lôn meukat keudè bangunan, alat bangunan. Jok tabang peureunda, jok meusingoh jok. Bang, gohlom lagot bang, nyoe nyang na, nyoe bancok jok. Nyoe labang, keupeue nyoe labang? Untuk labang peureunda droe lagèe nyoe. Iya nya. Nah ya, pokok jih bèk putôh. Musti jok. Na ureueng lakèe bantu geutanyoe teungku atau bang, bang bantu lôn siat bang, meukarat that bang, sekian bang. Hana sép péng tanyoe, bang Haji. Nyoe bang bantu lôn péng 1 juta bang. Hana péng 1 juta. Dek bang, teungoh hana péng jinoe 1 juta hana péng. Nyoe pat péng na 20 ribèe ngon pasoe mi Honda kah, tajak cok nyoe. Pokok bèk putôh. Kecuali memang hana. Kalau mantong na bang, hana bisa tabantu, beuyakin tanyoe bahwa dengan Allah hadir menengok, memperhatikan gerak-gerik kita. Allah teungoh geutés tanyoe. Nyoe kutitipkan harta kepada mereka. Nyoe kujok sekian lé harta bak awaknyan. Nyoe lôn yue wakil lôn untuk lôn jak lakèe titipan lôn. Ék ijok meubiôh. Geulum tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Mesti sadar kita. Makanya bèk ado hayak tanyoe. Yo, dah. Meulumpoe kaki malam nyan ibu bapak, seolah-olah dalam mimpi dia berada di tempat yang begitu luas dan lapang. Tandus, luar biasa lapangnya. Watèe nyan keuh ada suara yang berkata kepada Qadhi, "Wahai Qadhi, angkat kepalamu ke atas." Angkat lé Qadhi. Watèe geuangkat nyan keuh, deuh geukalon lé Qadhi watèe nyan ibu bapak dalam lumpoe nyan, dua bangunan yang begitu besar luar biasa. Yang saboh terbuat daripada zabarjud permata hijau, yang satu terbuat daripada merah delima. Terharu Qadhi, subhanallah, lagak that bangunan nyoe. Soe po bangunan nyoe? Dijaweueb lé suara nyang tak berbentuk rupanya tadi, "Qadhi, padahai bangunan nyoe bandua ata gata, kalau seandainya gata terima orang miskin yang meminta tadi siang. Tapi jinoe karena gata tulak keu singoh beungoh, ka awai jijok lé ureueng Nasrani, maka bangunan ini sudah menjadi milik seorang Nasrani yang tinggal di gampông pulan, di gang pulan, nomor pulan." Kupak jaga raja watèe nyan, Qadhi. Hana mangat teungoh, menyesal, tapi nasi sudah menjadi bubur. Akhirnya ibu bapak beudôh raja hai teungeut lé, istighfar-istighfar raja ketika itu, memohon ampun kepada Allah, niet lam até laju istana nyan beuiwoe lom keu gobnyan, bak watèe nyan lheueh seumayang suboh, geupeugoe bala tentara beliau. Penjaga-penjaga beliau geujak geupeugoe. Adi nyang bala tentara watèe nyan ibu bapak penjaga-penjaga, hireuen cit. Biasa Qadhi suboh teulat, tapi nyoe pakon jih awai dah. Keuneuk Qadhi, "Beudôh, beudôh, beudôh. Tanyoe na urusan." Tanpa Qadhi, "Beudôh, karam kamu tadi lé." Jinoe, jinoe. Akhirnya selesai subuh, berangkat mereka itu ke rumah Nasrani. Nasrani cit mantong jarék goe, meurujoe-rujoe i babah di banda. Teungoh mangat teungoh, beungoh. Nasrani seumayang cit ka tan. Bèk Nasrani meutanyoe tan. Eh? Oh, keunan bak pintoe rumoh Nasrani, buka pintoe gerbang terus masuk. Kheun lé Tuan Qadhi watèe nyan, "Pengawal, ketuk pintunya dengan tombakmu." Ketuk ngon tombak. Bang tu. Udah bisa dia. Di gunong Nasrani. Bang tu. Nasrani mantong deungoe. Bang tu. Jaga Nasrani, soe ban kuku asèe ka trok rumoh gob. Hana udah ilmu nyang peugoe-peugoe gob. Gob teungeut dalam pih. Bodoh ka bin MC nak ida kuong watèe. Bodoh. Nyang beuneuh dok, soe. Lagèe nyan geubuka pintoe ban geukalon Tuan Qadhi watèe nyan. Meuyo teuma nyan. Qadhi, Qadhi. Haba lagèe tanyoe, bang, watèe darurat militer, teuingat, bang, yo. Teujamu-jamu tentera lé. Tanyoe teungeut malam geutok pintoe. Nyoe keu icah nyoe, beungèh nyoe. Nyoe teungoh mangat teungeut geutok pintoe teungoh malam. Keuneuk beungèh nyoe taputi dak ija brong watèe takeuneuk buka pintoe takeuneuk hamok soe-soe nyan. Rancak aneuk miet puayang tanyoe. Ban takalon enam lah bak jaroe. Inan geugagak nyoe, ba, ba, ba. Oh, inan gagak nyoe. Preman tanyoe yo barang meurumpok ngon pahlawan. Kamu orang kah? Sumpah, Pak, bukan. Angkat tangan. Udah, Pak. Mana ya? Nyan tu, oh, betul. Ii, kadang-kadang. Kamu sembunyikan orang kah? Enggak, Pak. Laut darat saya sumpah enggak ada, Pak. Darat kamu sumpahkan. Iyo. Tapi nyoe lagèe nyoe cit. Nasrani nyoe. Nasrani. Na lôn tuan, Tuan Qazi. Apa benar tadi siang ada kau bantu seorang fakir miskin? Beutôi. Salah lôn Qazi, lôn lakèe meu'ah. Nyoe kok masalah salah, masalah salah, teubeutôi jak lakèe bantu bak lôn, keupeue ka bantu ika? Kon lagèe nyan Qazi kan, ibu Qazi deh, peue singoh beungoh, singoh beungoh, baki aneuk ka deuk di rumoh, dia ka deuk di rumoh, meunyoe lôn geupeue singoh beungoh, teuka lôn meuninggai aneuk, maka bujuk di lôn seupôt nyan. Kon nyoe masalah singoh beungoh, lôn jok keupeue ka jok ika, nyoe meunyoe ka jok ika, paléng jak lé bak lôn. Kon lôn lakèe meu'ah Qazi, kon meulai lakèe-lakèe bak lôn, ya, paléng na peraturan bah jijok-jok, mana peraturan aneuk goh jijok-jok. Bantu-bantu goh. Lagèe nyoe jeuet, beutôi lé Qazi. Iban. Nyang ka jok baroe nyan lôn lipat 100 kali lipat. Lôn bayeue nyang ka jok baroe jeuet. Kheun lé Qazi nyan, pakon Qazi meumang? Beungoh-beungoh ka lipat-lipat. Kon lagèe nyan, nyang ka jok baroe, padit kira-kira? Paléng dak na kadang agak-agak 5 juta. 5 juta baroe, beungoh nyoe lôn bayeue 500 juta. Nyang baroe nyang tajok keu ureueng nyang 5 juta, tajok keu lôn jeuet. Makin bingong Qazi. Nyoe peue ka? Ayo, ayo Nasrani nyoe bingong. Peue Qazi? Hana muphom lôn Qazi. Nasrani, beuklam lôn meulumpoe Nasrani, lôn kalon dua boh istana nyang luar biasa. Lam lumpoe. Lôn tanyong soe po istana, ipeugah ata lôn. Karena lôn teulat lôn bantu. Ipeugah kon istana nyan ka jeuet keu ata kah, karena kah ka bantu. Kheun lé Qazi, kheun lé ureueng Nasrani, "Qazi, ata lam lumpoe jeuet keu masalah jeuet Qazi. Qazi ureueng berpendidikan. Masa jih dalam lumpoe-lumpoe lagèe nyan hana peue masalah dak, ha? Nyang ka ka keu. Kon lagèe nyan, nilôn masalah, ha. Lôn yakin nyan ata lôn. Tapi jinoe ka jeuet keu ata kah, karena kah tukang bantu. Jinoe dua boh bangunan nyang janji lam lumpoe lôn ata kah, lôn bayeue jinoe jeuet." Disebut watèe nyan oleh Nasrani nyan peue? Qazi, amal yang telah diterima oleh Allah itu mahal harganya. Amal nyang ka geuteurimong lé Tuhan meuhayum. Nyoe maka indah nyoe bang abang kakak. Walau sedikit amal yang kita lakukan, kalau amal diterima, maka itu akan mahal harganya. Adapun le taberamal, kalau amalnya ibu bapak saudara tak diterima oleh Allah, maka zonk kita di akhirat nanti. Maka itu nyoe, nyoe lôn peugah nyoe keupeue? Agar kita tak merasa bangga dengan amal ibadah yang kita lakukan banyak ataupun lebih daripada orang lain. Nyoe ingat, bang. Meunyoe desya tapeubuet ka pasti geutuléh. Tapi meunyoe amalan gohlom teuntèe geuteurimong. Sebab pakon? Lagèe nyoe. Nyoe meunyoe tacok ata goe umpama jih 1 juta. Tameuseudeukah 10 juta, tabayeue nyang 1 juta nyan. Mungkin. Mungkin boleh jadi bisa dan tak tertutup kemungkinan itu tak bisa. Pakon? Nyang taseudeukah 10 juta boleh jadi tak diterima oleh Allah karena ada unsur riya dan lain sebagainya. Maka jih abang bandum, nyoe haba singkat ni meunoe. Kalau desya tapeubuet, pasti geutuléh. Kalau amal tapeubuet, gohlom pasti Allah mencatatnya melalui malaikatnya. Pakon? Karena buet amal ini ada unsur riya dan takabur adanya. Lagèe nyoe peue nyoe? Amal nyang geupeubuet lé Nasrani nyoe hana le, biôh, tapi diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Inoe keuh teubiet tu Nasrani peue? Amal nyang ka geuteurimong lé Tuhan tadi itu mahal harganya. Jadi, adak Qazi jok donya ngon atô donya nyoe keu ulôn, untuk Qazi cok balek nyan nyang na bangunan lam lumpoe nyan, ilôn han Qazi. Kheun lé Qazi watèe nyan, adak ata kah dak nyan ikah hana manfaat cit, ikah kafé. Keupeue kah? Nyang na model lagèe nyan kamoe ureueng mukmin. Meunyoe kafé teumé cit bayang-bayang nyang na ika. Geuploh taloe kiing watée nyan lé Nasrani. Haji, kau dan bala tentaramu pagi ini menjadi saksi. Kulepaskan ikat pinggangku, nyoe lôn bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Nasrani watée nyan. Teuma nong kadi. Kheun lé kadi, kah nyang keu nyan. Padahai kong bék ka tamong ilée. Ada hana kajok bandua, kajok meusaboh dong. Nyoe kah ka tamong peue lom. Oi, lom hai lom kadi, lom meusaboh hana kujok. Nyoe peue lé kadi cok umoe lôn, cok umoe lôn, lôn jeuet nyan lumpoe dong. Kadi-kadi, oh, Nasrani, Nasrani, nyan ka pungoe. Keu pungoe keu lumpoe. Oh, keu nyoe ka lagée nyan, peue lom, dak peukara dah, ikan dak peukara dah, dak peumain jinoe, ka muslim jih ka, na maaf jinoe. Tentara, pengawal, jak dawa, hana kapan lé. Woe kan. Nyoe ibu bapak dan bandum dari cerita pendek ini tak lain. Banyak sebenarnya jadi pelajaran bagi tanyoe tak ibu dan bandum, tapi yang intinya tu di hari Asyura Allah lipat gandakan amal ibadah kita. Akhirnya, di hari Asyura nyoe ibu bapak dan bandum nyoe cuplikan-cuplikan kecil menurut Allah sampaikan. Di hari Asyura nyan banyak kejadian-kejadian yang terjadi pada diri nabi-nabi yang pernah diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebagiannya, Nabi Musa bersama masyarakat Bani Israel nyoe selamat, diselamatkan daripada kejaran Fir'aun, mungkin dalam kitab I'anah itu, yaitu bertepatan pada hari Asyura. Ya kan? Nabi Musa na geujok tungkat, na geujok tungkat. Meu'en péh tungkat bak ie. Watée Nabi Musa geuplueng ditilét lé Fir'aun, ilét lé Fir'aun watée nyan ngon pasukan, dibawa Nabi Musa itu, yaitu pasukan peunangi masyarakat Bani Israel, di likot pasukan Fir'aun, di depan Laut Merah, di keue Laut Merah. Nyoe watée nyan meungadu Nabi Musa bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe i likot, ya Allah, musoh, dikeue laôt, kamoe lingkeue laôt maté, kamoe pang ngon awaknyan pih maté. Toh nyang gét, ya Allah." Watée nyan geukheun lé Allah Taala, "Musa, pukulkan tongkatmu itu ke laut." Kon geuyue péh tungkat Nabi Musa u laôt? Nabi Musa nyan, ibu bapak, na geujok mukjizat lé Allah Taala, na tungkat. Ya, na tungkat. Nyoe bi tungkat rayeuk nyan. Nyang ngon tungkat. Mukjizat nyoe sesuatu khilaful adat yang diberikan kepada nabi-nabi Allah. Sidroe rasul. Sidroe nabi meunyoe na kejadian-kejadian aneh di luar nalar manusia dinamakan mukjizat. Bak sidroe ulama geupeunan karamah. Lagée contoh bak Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kakak ibu jeuet peumeu'en angén. Nyoe meunyoe inoe gampông nyoe Nabi Sulaiman, nyoe jeuet geuyue jak angén u gampông-gampông laén. Nabi Sulaiman tinggai peugah mantong, "Angén." "Na lôn, ya Rasulullah." "Mé nyoe keudeh." Imé lé angén. Pernah seorang anak muda yang jadah meulinggai watée nyan bak saboh teumpat, tapi dia tak ada di tempat itu. Nyoe umpama lagée nyoe. Aneuk muda nyan meuninggai jadah jih di gampông nyoe. Watée trok malaikat keunoe rab-rab meulinggai, watée trok malaikat keunoe, aneuk muda nyan tan inoe. Kalon lé malaikat tan awak maté, nyoe kiban maté. Peue hana jadeh kadang keu cancel. Peue pulang balek kadang. Geutanyong lé malaikat Izrail bak Allah Taala, "Ya Allah, yang mati di sini, ya Allah, ndak ada di sini. Hana jih inoe, ya Allah, peue hana jadeh maté?" Watée nyan geukheun Allah Taala, "Nyang maté inan uroe nyoe, wahai malaikat lôn, sekarang dia berada di Aceh Selatan." Nyoe umpama Aceh Selatan. Di Aceh Selatan ini bersama Nabi Sulaiman. Cuba dek kalon. Pas kebetulan trok malaikat di Aceh Selatan, ibu bapak, duek malaikat maut, apa namanya, aneuk muda Nabi Sulaiman. Aneuk muda nyan cit bak binéh Nabi Sulaiman di Aceh Selatan. Kalau bak adat, han mungkin trok lé aneuk muda nyan keunoe maté pada watée nyan. Jadi hireuen malaikat watée nyan. Kalon lé malaikat. Ma malaikat tukang kalon, man tanyoe nyang kalon lé malaikat. Mantong kompak. Malaikat maut. Kalon. Oh, geukalon lé aneuk muda nyan bak ateueh malaikat maut. Yo. Geukheun bak Nabi Sulaiman, "Ya Rasulullah, Nyan nyang dong bak sagoe jih soe, ya Rasulullah? Watée lôn kalon ateueh jih, ya Rasulullah, rasa putôh-putôh badan, ya Rasulullah." Geukheun lé Nabi Sulaiman meunoe, "Nyan aneuk muda malaikat mawöt." "Peue buet jih keunoe, ya Rasulullah?" Di Nabi Sulaiman pih paih cara geujaweueb. Kadang jih keuneuk cabut nyawöng gah. "Ilôn han maté, ya Rasulullah. Ilôn han maté jinoe." Dak han lagi bang, nyoe ka trok watée maté, maté jih. Dak, oh, dak ka maté, nyoe ka lam trok watée maté, dak han maté. "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Apabila sampai ajal seseorang hamba, tak bisa minta didahulukan, tak bisa juga minta diundurkan. Itanyoe ka le that perasaan bang, ka le that pikiran tanyoe, le that beban tanyoe, talakée maté bak Allah, kuiké maté, ha? Meunyoe tanyoe mamai keuneuk maté, gohlom trok watée maté, han maté. Meunyoe tanyoe han keuneuk maté, meunyoe ka trok watée maté, teungoh tapajoh bu, maté. Han jeuet keuhai, ya? Sabab maté nyoe geusöm lé Allah Taala. "Ya Rasulullah, ilôn han maté jinoe." Jadi, ya intat lôn siat keudeh u Alue Putéh jeuet. Dari Jakarta. Ateuk noe kajak, ateuk noe kajak, ateuk noe. Jinoe, ya Rasulullah. Akhirnya ibu bapak ka geuhôi angén lé Nabi Sulaiman. "Angén, na lôn tuan, ya Rasulullah. Intat aneuk muda nyoe siat u Alue Putéh." Ipupuk lé ngon, ipupuk. Watée aneuk muda nyan lam peurjalanan, malaikat cit ka ipreh nyan. Lagée nyan thon aneuk muda nyan dari angén, ah, nyoe ka. Maté. Nyoe soe peumeu'en angén? Nabi Sulaiman. Bak tanyoe hana geujok model lagée nyoe ka, ha? Meunyoe bak tanyoe carông peumeu'en angén, jeuet tapeumeu'en angén, hana seulamat ureuëng ngon tanyoe. Soe nyang meukaleueng ngon tanyoe angén jih dahulu. Angén, nyoe lôn bang, dapu jih keudeh pucok uteuen ka beueda. Oh ya? Tanyoe mantong dapu até dengki, iri, khianat, angkuh, sombong dan takabur. Nyoe teungoh mangat mé moto, na Honda milék-lék itu tanyoe hana ijok rot geutanyoe. Meunyoe na angén, ék seulamat aneuk miet, ya? Angén, ngon-ngon Honda, ngon-ngon poi, bina pati tu. Teuingat awak nyoe ibu bapak, mungkin kadang teuingat cerita daripada Abuya Ibrahim Wela. Ingat, eh? Abuya Ibrahim Wela itu salah seorang daripada wali Allah. Kekeramahan beliau nampak. Bahkan orang-orang juga nampak menyaksikannya. Kalau kamu di pantai barat selatan sana, ibu bapak, ramé supir-supir moto nyang deuh kalon tentang kekeramahan beliau. Kadang-kadang di Labuhan Haji, beliau keuneuk jak u Banda Aceh. Na moto lén Banda Aceh. Na moto lén Banda Aceh. Peuék, Abu, Abu ék ju keunoe Abu ateueh moto. Awak moto kon mita péng, mita beureukat ngon ék sidroe Abu. Tapi geukheun lé Abu, almarhum Abuya Ibrahim Wela watée nyan peue, "Aneuk, beurangkat ju awak nyoe ilée, Abu jeuet di likot." Tapi keutika awak nyan trok u Banda, Abu ka na di Banda. Gadoh-gadoh. Dan banyak sopir-sopir yang nampak demikian. Nyoe, nyoe geujok lé Allah Taala keulebihan lagée nyoe bak ureuëng-ureuëng nyang ka gleh até, nyang ka beureuséh baten. Ha kan? Meunyoe bak tanyoe jeuet gadoh-gadoh, lagée Abuya Ibrahim Wela, habéh Honda gob gadoh-gadoh. Ngon-ngon inong gob sigoe. Ha kan? Hai nyoe. Hana bisa geujok lé Allah Taala meunan. Makanya hana peue dudoe keuramat pada lagée nyoe. Makanya di ketika seseorang menuntut keramat, menuntut lebih, sementara makamnya belum sampai, maka syaitanlah masuk ketika itu. Ketika syaitan masuk, dipeunan sihir. Ya, ya. Jak kalu, tanyoe bak batée-batée, kemudian meuapai, kemudian deuk na doa-doa, deuk dari gampông jok nyoe ka apai, deuk ka mita alu-alu maté, ka duek inan ka pingkui gob teungoh azab nyoe ka apai. Nyoe tingong nyoe teukeudi ka iduek bagaih jih gadoh-gadoh ka. Model-model lagée nyan. Kon deungon pemberian daripada Allah mutlak kepada seorang wali. Lagée nyan. Nyoe lagée meu'en angén. Meunyoe jeuet bak tanyoe kakak nyang inong-inong jeuet peumeu'en angén. Jeuet peumeu'en angén. Lagée nyan ni. Tanyoe nyan lagée nyan cit lagée nyan. Ya, meunyoe ibu-ibu ho jeuet peumeu'en angén, hana seulamat lakoe awak nyoe. Bingkeng biôk lakoe, aju angén. Tadong likot pintoe. Angén, nyoe lôn makcik. Cik mé u Thailand dah. Lé-lé keu mata lakoe dari Thailand jih. Hana teulamah, pakon? Hana saba. Akhirnya. Jadi, ibu bapak teman bandum, Nabi Musa itu kan diberikan apa itu? Tongkat. Putupum geupéh di budôh ie, berjalanlah Bani Israel ketika. Nyoe kon Bani Israel awak Israel jinoe, boh. Nyoe Israel jinoe jahanam. Jahanam. Tapi hana mandum jih ureuëng Israel lagée ikot Zionis Israel sekarang. Nah, ingat ya. Berangkatlah mereka, kemudian karam Fir'aun, watée karam Fir'aun nyoe bertepatan pada hari Asyura. Kemudian yang memang lazim pada hari Asyura, bahkan taseubut di gampông tanyoe, kalau daerah ulôn tidak di Labu Haji, ibu bapak, na kanji Asyura. Inoe na? Na. Bukan kanji Asyura na? Na. Nyan dasar jih kon dari Nabi Nuh alaihi salam. Banjir bandang ketika itu surut, turun, selamatnya Nabi Nuh daripada banjir bandang. Wah, bertepatan pada hari Asyura. Saboh riwayat, kalau geukheun dalam kitab Bada'i Zuhur, karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, 6 buleuen ie memenuhi dunia ini. Riwayat lain mengatakan 5 buleuen, 5 buleuen. Banjir watée nyan ban kon banjir ujian, banjir laknat. Iblih jitakot keu banjir. Iblis jitakot keu banjir. Maka jih watée Nabi Nuh peuék peurahô, peugöt peurahô, nyoe singkat, peugöt peurahô, kon geuyue ék lé Nabi Nuh ban bandum binatang sipatang-sipatang sapeue. Jadi masyarakat watée nyan manusia 40 laki-laki, 40 wanita, kemudian burung-burung tamong, nyang paleng teulat tamong watée nyan soe? Keuleudai. Keuleudai dan keu itamong, itarek lé bak takue, bak iku lé nyan, lé Iblih. Itamong lé, itarek lé. Jiklik keuleudai nanti-nanti. Keuneuk imoh keuleudai, ka, keuleudai. Na lôn ya Rasulullah. Oh, ka tamong Tuhan. Tamong ya Rasulullah. Tamong tarek lé lom, tamong tarek lé lom, tamong tarek lé lom. Akhirnya geukheun lé Nabi Nuh watée nyan, "Ya mal'un, wahai yang terkutuk, masuk." Watée geukheun lé Nabi Nuh nyang terkutuk, jipeuleueh keu lé Iblih watée nyan. Ngon Iblih sigoe tamong. Trok Nabi Nuh jak kontrol umat watée nyan, trok bak tingkat bawah bak binatang, ikalon watée nyan Iblih ka teuduek keu bak sagoe nyan. Kheun lé Nabi Nuh, "Kah, Iblih?" "Peubuet lagée nyoe?" Tamong ni na takot dari luwa. Soe bi idin ka tamong keunoe? Kon Rasul bi idin tamong keunoe-keunoe. Pajan kubi idin? Nyang bak keuleudai ya, keunoe ya mal'un, wahai terkutuk, tamong ju. Hana lé nyang terkutuk dalam donya nyoe seulaén lôn. Berarti lôn. Maka itu tamong. Teubi kah? Kheun lé Iblih watée nyan angkat tangan Iblih. Ya Rasulullah, bi idin lôn duek inoe ya Rasulullah, lôn han teubi. Nyoe ya Rasulullah, bala nyoe kon bala biasa, nyoe laknat. Lôn takot lôn hana seulamat ngon bala nyoe. Kon ikah Iblih, ada Iblih, Iblih nyoe keuneuk han seulamat, dah han seulamat. Lôn ka teubiet deh, "Ya Rasulullah, bék yue teubiet lôn jeuet, please. Duek inoe dong jeuet." Kheun lé Nabi Nuh meunoe. Jeuet ka duek inoe, tapi bék ka peurau-peurau gob. Hana, ya Rasulullah. Nyoe seulama banjir, oh, cuti lôn, ya Rasulullah. Hana lôn daya-daya ureueng laén. Itulah iblis namanya, kakak, ya, iblis. Itu meucit daya gob. Nyang phon daya tu watée nyan. Asée. Asée daya lé iblis. Ka lheueh geupeuingat lé Nabi. Dua itu. Phon Nabi Nuh. Ngoe. Hoi nyoe ngah laju. Na ka pupuk lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Hana, ya Rasulullah, ma bani keu lôn peubuet nyan. Nyoe macam keuadaan lôn. Hana lôn peubuet nyan fitnah, hana. Padahai jiôh. Makanya asée nyang sulet. Nyang sulet-sulet jinoe nyang keu seutôt. Nah, ya. Akhirnya ibu bapak tuan bandum dah dimaafkan oleh Rasulullah watée nyan, hana ipeuteubiet Rasulullah, hana ipeuteubiet. Banjir ketika itu berlaku sampai 3 bulan, ka peunoh. Najis-najis gajah pun hana jipeuduek WC jih, badeuk hana jipeuduek WC, murua, musang pun hana jipeuduek WC. Nyang hana lam kapai Nabi Nuh dua watée nyan, bui ngon tikoh. Bui tikoh hana, ya. Cit dari awai kon bui tikoh nyan hana. Makanya hana tamong. Man dari pane cit bui jinoe teungku ngon tikoh jinoe teungku, enteuk takalon dari pane. Jadi kan, kadée buleuen awaknyan itu ék ju ban saboh kapai nyan, mengadulah binatang yang di bawah ke atas. Bak Nabi Nuh, "Ya Rasul, kamoe diyueb idéh jrat that ka, ya Rasul. Kamoe tarek nafah seungkak dada, kamoe peudeuh nafah pih hana pat." Pakon? Itabu-tabu ju lé awaknyan yue. Jadi, cuba Rasul kalon. Ban geura thon Nabi Nuh tingkat pertama, geukalon lé Nabi Nuh ka meulapoh-lapoh nyan. Baneng hana jiwoe meu lé nyan. Mak le cit goh kan. Geulakée doa bak Allah, "Ya Allah Tuhanku, nyoe kiban cara, ya Allah, nyoe ka le that." Geukheun lé Allah Taala, "Nuh, turun kau ke bawah, pegang ekor gajah." Yue mat iku gajah meunoe, meunoe, meunoe. Yue mat iku gajah. Lheueh nyan, ya Allah, sumprot ubak ôk. Mat, deungon izin Allah, biet geupeutron ubak ôk iku gajah. Diteubiet keu dari iku gajah nyan dua boh bui. Babi, bui, bui, duri bui lah. Babi, baby. Babi, dua boh. Jadi dipajoh ju najis nyang bunoe lé bui. Diwoe dua woe ipajoh, ipajoh, ipajoh. Ka kureueng. Le ipajoh, le ipajoh. Bak saboh uroe teungoh ipajoh-pajoh nyan lé bui, aléh sopo santiang dak bée. Meunan dipeutoe babah bui keunan, beureusin bui, beureusin babi. Apui sikheun bui. Diteubiet keu tikoh bak idong bui dua boh. Akhirnya, makai tikoh nyoe bang ka sama lagée bui. Ujoe droe bui mat, ujoe droe tikoh, ujoe sabe. Ramai. Sebab pakon? Tikoh dari bui. Bui dari iku gajah. Iku gajah? Iku gajah cit ka dari gajah. Gajah? Gajah dari mak gajah, mak gajah dari mek gajah, mek gajah dari nang gajah, nang gajah dari nang. Aduh, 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 deh. Nah, ya. Pajoh, pajoh laju. Tikoh laén buet di watée nyan. Lheueh na di lam kapai nyan, nyan kuret-kuret bintéh. Trok jinoe buet kuret-kuret jih. Kuret bintéh, kuret nyoe, kuret jih. Ka rab-rab peusot kapai. Akhirnya mengadu masyarakat kepada Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, tikoh ka ipeuna buet." Tikoh beuh. Tikoh. Paki tikoh. Diteubiet dari idong bui. Tikoh. Kucing, na lôn tuan ya Rasulullah. Ka pakat inong kah lét tikoh. Tikoh urusan awak kah. Gét. Ilét lé mi, ilét tikoh lé mi watée nyan. Hana iteumé tarek nafah tikoh. Iteumé tikoh hana ipajoh, sebab hana ipajoh teupajoh watée nyan. Hana ipajoh teupajoh. Rimueng kaméng ikalon, brek-brek mata kaméng mata rimueng, nyi luwa habéh ka. Nah, kapai hanjeuet. Nyang bijéh tu, bang. Nah, yo. Tikoh iteumé, mi iteumé, tikoh iteugon ngon gaki wi, ngon gaki wi, itampa ngon gaki nyoe. Pinyem, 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 hana utak lah. Tapike meunyoe bocor kapai kah mantong maté ngon kamoe sigoe dak keuneuk peubing. Iji meunyoe tapeubuet na tapike ilée, dam, keu lé tikoh, "Amphon bang, amphon bang," keu lé tikoh, "Amphon, han kukurek lé bang." Maka trok jinoe kakak tikoh musoh ngon mi. Maka mi muayang ngon tikoh, tikoh nyawöng bak ujong idong. Nyang talo mi ngon tikoh pat, nyang keu filem Tom and Jerry. Aceh Utara, rakan-rakan. Nyan talo. Nanti dah talo yo. Ipeungeut dah Tom and Jerry nyan. Tapi tak patéh. Dah nonton ni. Ayo. Buya mudah, ayo rakan-rakan. Arong tu. Ibeuôt lé tikoh itu biet mata mi udah ipe. Dah takalon. Mungkin. Mungkin. Dah ya? Dah buat bakso. Dah. Kemudian ka berjalan lama watée nyan ibu bapak, barulah ketika itu banjir mulai turun, geuyue teubiet keu lé Nabi Nuh. Aceh Utara. Elang. Alu putih. Kleueng, na lôn tuan ya Rasulullah. Coba kau tengok banjir di luar sana, elang, bagaimana keadaannya supaya meunyoe ka tô mangat tateubiet, nyoe ka trép geutanyoe inoe. Ka 6 buleuen rab 5 buleuen. Ye, lagée nyan diteubiet kleueng bak ventilasi, teungoh kalon-kalon banjir, deuh dikalon bangke lé kleueng watée nyan. Meutabu bangke watée nyan, meulalée teuk kleueng ngon bangke. Icotok lé bangké nyoe biôk, icotok lé bangké jih biôk, nyoe nyang tuha keunong gun tuha. Cotok kheueh daging jih hana mangat, daging nyang enak itu nicok mana. Sibak agama. Nyang aneuk miet enak itu pajoh nyan. Habis seminggu elang melanglang buana bak watée nyan, barulah teuingat peusan Nabi Nuh, watée nyan woe balek kleueng, watée ka woe nyan geulakée meu'ah, ilakée meu'ah kleueng bak Nabi Nuh. Ya Rasulullah, lôn lakée meu'ah, ya Rasulullah. Bantu dari layar, supaya anak muda dorong. Gata, ya Rasul. Kheun lé Nabi Nuh watée nyan kleueng. Hadir kembali. Mulai dari jinoe kleueng sampai kiamat donya. Kan sombong adu, karena dikeue, ha mungkin na musuh. Maka sampai sekarang elang itu makan bangkai. Kemudian na padit uroe nyan geuutus lé Nabi Nuh watée nyan bak pasukan burung. Kheun lé Nabi Nuh meunoe, "Wahai pasukan burung ban bandum, syarikat burung-burung, soe nyang tem seutia siat teubiet jak bantu lôn kalon di luwa kiban, diseuôt keu Marapati." Peue keunoe, kamoe di Marapati. Di Merpati. Na Marapati. Lôn, ya Rasulullah. Oke, beurangkat. Teubiet merpati watée nyan, hana tem nyan dipuwoe siôn ôn kayée itu, ôn sadar, daun sadar. Diberikan kepada Rasulullah. Watée nyan geuteupeue lé Nabi Nuh bahwa banjir sudah turun sampai ke pohon. Sigoe minggu nyan diutus lom merpati, coba tengok keadaan di luar. Watée nyoe keu ibu bapak merpati keliling, bak watée nyan didong keu merpati watée nyan setentang dengan tempat Ka'bah sekarang. Nyan bak teumpat Ka'bah jinoe, inan jidong marapati, leuhop merah semuanya. Kemudian rhot gaki marapati ék teuôt. Rhot gaki marapati ék teuôt, kemudian berangkat kepada Nabi Nuh. Kheun bak Nabi Nuh, "Ya Rasul, nyoe lagée nyoe keadaan di luwa ka. Leuhop nyang mirah nyan." Inan geuteupeue lé Nabi Nuh bahwa banjir sudah selesai, bahwa watée nyan ibu bapak geumeudoa Nabi Nuh bak Allah Taala, "Ya Allah, jadikan leuhop nyang bak gaki marpati nyoe sebagai tanda bahwa dia pernah membantu Rasul." Maka jadilah kaki merpati sampai sekarang warna merah. Nyan merah kaki marapati, kakak abang bapak bandum. Itu dulu lumpur yang ada di kota Mekah, tepatnya di Ka'bah sekarang. Geumeudoa lom Nabi Nuh, "Ya Allah, jadikan merpati burung yang paling disayangi di permukaan bumi. Neupeujeuet marapati nyoe, ya Allah, binatang yang paling le keturunannya." Maka keturunan merpati itu banyak daerah tanyoe nyoe nyang hana le marapati. Beutôi, rakan. Kalau di Arab banyak. Inoe teumpat tanyoe kadang tu na nyang meudan pajoh marapati tanyoe inoe. Hana geumambu cok nyan saboh. Nah, ya. Nah, lam kawasan. Kemudian watée nyan buka keu pintoe. Lagée nyan dibuka pintoe lé Nabi Nuh, kon ka na mata uroe. Sudah ada matahari. Nyoe nyang lam kapai Nabi Nuh nyoe limong buleuen lam seupôt. Sebab kapai Nabi Nuh hana jeundela. Hana tingkap-tingkap. Bang Kari, teuh lé. Langsung maju papeuen watée. Oh, bum, bum. Lagée nyan teubiet manusia watée nyan, meuhana teubiet dalam donya nyoe. Karena trang, syalala. Seulala. Mengadu keu umat Nabi Nuh watée nyan Nabi Nuh, "Ya Rasul, kami tak bisa melihat dunia sekarang, ya Rasul." Geutanyong lé Nabi Nuh bak Allah Taala watée nyan. Geuyue boh keu ceulak, pakai ceulak ngon kayu ismit. Maka tanyoe ibu bapak dari tafaul nyoe, sunat tameuceulak bak uroe Asyura deungon kayu ismit. Untuk peutrang mata. Bang Budi. Ya, ceulak-ceulak nyan kon inoe. Ceulak inoe, nyoe, nyoe, nyoe. Kon na nyang bubuh inoe, ah, nyoe. Awak nyoe bubuh inoe. Aceh Utara, dulu, Aceh Utara. Aceh Utara, Baktia. Yuk mata. Hai, hai, ji. Ceulak Arab kayu ismit itu sunat. Oh, lôn turi, lôn turi, lôn turi. Asyura untuk peutrang mata. Ah, na saboh riwayat peugah lagée nyoe, walaupun ini mungkin dhaif, ibu bapak, ya. Dhaif. Barang siapa yang tem meuceulak bak uroe Asyura, maka dia tidak akan buta seumur hidupnya. Ya, boh ceulak, boh ceulak. Tapi meunyoe nyang ka buta, hana teubiet lé. Nyang hana buta. Inoe. Ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, dah. Lheueh teubiet mandum, binatang-binatang ka teubiet mandum, barulah dikumpulkan biji-bijian watée nyan. Nah, tinggai di biôh sapoh teuk, geupeugumpôi lé Nabi Nuh, watée ka geupeugumpôi nyoe ibu bapak, nyoe makanan miet nyang tukang preh le. Kiban cara? Ada dua cara. Watée nyan ibu bapak diajarkan oleh Allah kepada Nabi Nuh. Ya Allah, nyoe makanan miet, ya Allah. Nyoe kiban cara? Ureuëng ramé, binatang ramé cit nyang pajoh, kiban? Geukheun lé Allah Taala, geupeurunoe Nabi Nuh, banyakkan kuahnya, Nuh. Maka na dua boh cara bang untuk peusép makanan. Meunyoe tanyoe ramé, makanan miet, nyoe na dua boh cara. Bagaimana caranya? Pertama, peule kuah. Eungkôt dua neuk, tanyoe 15 droe. Kiban cara teungku? Blender eungkôt. Blender, pasoe nyan boh kuah. Blender. Insya Allah mandum teungku. Boh kuah saboh beulangong. Nyoe teungku eungkôt dua neuk bék boh kuah, kiban cara teungku peusép mandum? Yang kedua caranya boh beukeueung. Toke namanya. Urang kon sikai campli boh juga na. Nyan ureuëng ban dites mantong tijoh i babah mujong, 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 mujong. Hana jipajoh lé. Sép. Dua neuk eungkôt hana habéh. Walau 30 nyang pajoh. Hai, hai. Tapi nyang leubeh lagak peule kuah. Hai, kamoe ka lheueh nyan watée dayah dilée, boh jambé miet. Ureuëng ramé. Kiban cara ngon gurée tanyoe teungku. Setiap malam kita siar-siar dakwah. Kamoe cang, aju capi cang, aju capi meuramah di lé nyan. Hana teuh jeuet pajoh. Leubeh lagi. Meurujoe-rujoe keu babah nyang bak pintoe bilék. Keu nyang kamoe dayah dilée. Meujan boh laén nyang keu bukan cinicah. Di dayah, jika meunan. Deuk di dayah. Dayah? Dah. Ya, deuk. Jadi geukheun watée nyan lé Nabi Nuh, nyoe mandum tanyoe nyang mantong udeb uroe nyoe manusia dan binatang puasa. Seuôt lé uleue lam, kamoe binatang puasa, cit Rasul, puasa. Sebab nyang beuo puasa uleue lam. Uleue lam jih hanjeuet deuk. Uleue lam hana bisa deuk, keunong lambung. Iji ka peudeh até, meunyoe ka deuk ka peudeh até. Binatang puasa ya Rasul, puasa. Nyoe Ajeuk, aduh, ajeuk. Uleue lam ibu bapak kon ka poh 10 bungôi gulé-gulé ka leumoh. Gulé-gulé ka leuhop nai gulé-gulé, ya Allah, trép mantong kadang pun hana trép tanyong mak Nabi Nuh, ya Rasul. Di Aceh Utara, Bang, Aceh Utara. Ya Rasul, 10 bungôi. Aceh Utara, Baktia, Bang. Wah, hidup mata uroe nyang gede-gede. Trép that mantong ya Rasulullah. Gulé, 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 gulé. Ka poh 4, tanyong bak Nabi, "Ya Rasul, nyang kamoe yub dak beukajeuet dak meubuka, ya Rasul, mata uroe kamoe yub, preh hidup mandum." Alah, seulamat kadang beuhana. Gulé, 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 gulé. Akhé bu ibu bapak ya, puasa uleue lam trok watée nyan. Trok puasa uleue lam, leumoh uleue lam. Watée ipajoh kanji Asyura nyan, na ijép lé, na cilat-cilat, nyeh, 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 nyeh. Ha, meucilat lé bi. Dub nan leumoh uleue lam. Ingat, bang, uleue lam trok puasa. Mak meunyoe tanyoe lam buleuen Ramadhan hana trok puasa, maka leubeh uleue lam ngon tanyoe. Makanya abang-abang lom nyoe keuneuk buka puasa, beuteuingat keu uleue lam. Nyoe na jeulaih keu lé uleue lam geutanyoe. Baik. Makanya nyoe puasa ukeue nyoe teungoh beudroe. Jadi, Bapak dan Bandung yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, pertama kanji Asyuranya itu, pertama itu terjadinya kanji Asyura inan, kemudian lheueh nyan kakak ibu dan Bandung. Bak watée nyan, Nabi Nuh geubagi biet-biet sapo. Cara geubagi Nabi Nuh kiban? Peue adil? Adil. Apakah sama? Tidak. Hana sama. Nyoe surah adil. Hana sama mandum geubagi Nabi Nuh. Ina nyang mé cangki ubit, meunurot ubit, na ipasoe. Maka, nyoe gajah, timai mé, saboh timai nyoe. Maka, nyoe cicak, trok keunan cicak, cicak, trok keunan cicak, jeuet cicak mah. Meunyoe tajok ata cicak, sadub ata gajah, maté cicak. Nyoe kon adil. Nyoe membunuh. Jadi adil itu membagi sama. Adil itu membagi sesuai kebutuhan. Tanyoe na aneuk peuet. Nyang rayeuk ubit, ubit, ubit. Watée ka Pak Wa, Pak Wa, Pak Wa. Meunyoe sama mandum. Umong nyang ubit. Piôh, Pak Wa, piôh. Iji adil nyoe menurut kebutuhan. Makajih meunyoe na geubagi lé keuchik bantuan di gampông, na nyang le, na nyang miet, na nyang le, na nyang miet, nyan keuh nyan adil. Geutanyoe bèk tauko lé geutanyoe, pakon jih le, pakon lôn miet. Meunyoe geujok le, maté dia. Atau dah hana maté, sakét nyoe. Ngon jih, peue nyang na cok. BLT meunan teubi? Mantong. Meunan. Nyang na cok, nyang hana keungap. BLT apa kopi? Tanyoe hana keunong kopi. Ma nyang hana keunong kopi, keunong cit teungku, hana masalah, ka raseuki awaknyan. Ka geuatô lé Allah Taala raseuki ka. Ka geuatô. Itanyoe hana geujok keu BLT, na ureueng laén geujok lé Allah Taala. Yakin keu awaknyoe. Wah, nyoe ka gata beutôi, ha? Na nyang kadang 3 juta geujok lé Allah pat laén. Ma hana deuh, hana geukheun Allah Taala. Ikah geucok lé BLT ka kujok keunoe. Ikah hanté ngon nyoe kujok ka karat dia nyoe. Hana geukheun Allah Taala dia. Cuma ngon iman dan ilmu kita teupeue. Oh, nyoe lôn hana keunong lé BLT. Berarti na padai jok raseuki Allah Taala. Kon ureueng takheun lagèe nyoe. Lôn hana keunong lé BLT karena lôn kon syedara keuchik. Hana itu biet lé ngon pakon karena nyan kon masalah keuchik, lôn kon keuchik. Masalah geujok lé Allah Taala. Sebab raseuki tanyoe nyoe bang pendek. Kadang raseuki tanyoe bang geupeuduek lé Allah Taala bak ureueng maté na raseuki tanyoe nyan. Tu, awak peubloe ija kapan. Bantu rakan ojok sapo, bantu rakan ojok sapo. Nyang keudua, toh raseuki bak ureueng maté. Kamoe teungku-teungku. Sama dia. Doa meunan. Makin ramé. Hai, Nek Surya, ka geuteumong. Kon makna kamoe meudoa ureueng maté. Sebab ka maté na raseuki, kon sebab na raseuki kamoe maka maté. Aceh Utara, Dun. Dia balik-balik. Ya kan? Kadang-kadang bak ureueng teumaleuek abang raseuki tanyoe. Teumaleuek tanyoe raseuki. Bang Husaini, piôh-piôh, Bang. Nyoe biasa tuha peuet. Bak rujuk, bak rujuk, beurujuk tu kan. Kon na beuna saksi. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Pak. Pak, nyoe, Pak, nyoe ho idang, Pak, woe keunoe lé aneuk lôn keumeung woe balek, nyoe kali teumaleuek. Ya, ya, tanyoe duek lé nan. Bui bi, ya, gitu. Nang peue, ya? Meunyoe lagèe nyan keu raseuki nyan, nyang paih kon tiep uroe beuna teumaleuek. Hana cocok cit. Tiep uroe. Kadang raseuki tanyoe bang bak ureueng taleuek lé. Taleuek lé. Idop taleuek lé tanyoe raseuki. Bak raseuki teungku, lé taleuek lé jih dah meukawen tanyoe ngon inong jih. Hana teuntèe raseuki nyoe, ha. Yo, Bang. Maka jih Allah Taala tetangga kampung. Raseuki nyoe jih, bèk tapike raseuki gob nyang ka na inan sama ngon raseuki tanyoe inan dalam teuntèe. Bèk takalon gob laén jimeukeudè, jimeukat umpama jih jaya, maju. Ikalon nyan cit gohlom teuntèe tanyoe inan raseuki nyoe. Coba boleh, tapi jangan patok. Pikir lagu. Bang, Husaini, WL, WL, Bang. Sebab meunoe jih, raseuki gob na nyang geupeuduek bak meukeudè. Na raseuki gob nyang geupeuduek bak duek-duek mantong. Na raseuki gob nyang geupeuduek bak EU. Na raseuki kadang bak musém ujeuen. Mudah raseuki di malam Asyura. Igob meunyoe ka musém ujeuen, ka ramé mita payong. Ureueng peubloe payong raseuki. Ramé. Kemudian meunyoe ka musém ujeuen, ka banjir. Meunyoe ka banjir, ka peuék tanggul. Ka peuék tanggul nyang meuraseuki soe? Awak mé moto. Bala bak saboh sisi, belum tentu bala keseluruhannya. Ujian bak sidroe ureueng, gohlom teuntèe bandum nyan ujian bagi seseorang yang lain, orang yang lain. Mudah raseuki, Bang, beuh. Nyoe ceramah malam nyoe. Soe deungoe raseuki, raseuki cit soe. Bangkat. Pahu sini. Pahu sini, aduh. Aneuk miet buka tet, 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 nyoe muka. Padum uroe, ka peuet uroe, na wéh-wéh awak, ah. Macam lagi nyan raseuki. Tanyoe bang nyang peureulèe jinoe kon nyan. Bèk Makasih, Bang Haji. Mudah raseuki setuju. Bèk dengki ngon raseuki gob, bèk beungèh gob deungon raseuki. Bèk tapeugah bak gob, "Muka nyan gampông kah, gampông kah, gampông kah, gampông kah." Bèk lagèe nyan. Kadang raseuki gob bak gampông tanyoe, raseuki tanyoe bak gampông gob. Nyoe peusadar lagèe nyan. Oh, dah hana tanyoe, kadang lakoe tanyoe. Dah hana lakoe, kadang aneuk tanyoe raseuki bak gampông gob. Jih hana peulét bak raseuki, hana gampông-gampông jih. Bak nyang geupeuduek lé Allah Taala. Kalau kon nyan raseuki tanyoe, muphom tamita, gaki watèe, ulèe u yup, teutap hana teumé. Kalau hana raseuki dari lam bibi teubiet u lu. Wah. Armawati AR ke? Kaji. Kaji. Dia na. Maka nyoe raseuki, ingat nyoe. Nyang ka geupeuteuntèe lé Allah Taala nyan kon phon tanyoe. Langkah, raseuki, peuteumon, mawöt nyan kon phon geutanyoe. Langkah tu cit ka geuatur lé Allah Taala. Tanggal pulan uroe pulan singoh keunoe kajak, tanggal pulan uroe pulan singoh keunoe kajak, malam pulan keunoe kajak, pulan uroe pulan inoe ka éh, tanggal pulan uroe pulan inoe ka tinggong, tanggal pulan uroe pulan inoe ka gulé-gulé, tanggal pulan uroe pulan inoe ka cok-cok, tanggal pulan uroe pulan inoe ka tinggong-tinggong, tanggal pulan uroe pulan inoe ka cen-cen, tanggal pulan uroe pulan inoe ka. Malam pulan na dakwah di gampông pulan, tang nyoe ka duek, gohlom habéh dakwah ka woe ju. Maka ina nyang woe. Na langkah malam nyoe hana peue datang. Bisa mana? Dah kan? Tanggal pulan uroe pulan keunoe kajak, tanggal pulan uroe. Meunyoe ka geuatur lé Allah Taala siumu udép kah paleng jiôh kajak 'et lôn, nyan hana peue rencana lewat daripada lôn. Beubeutôi meunoe dah. Nah kan? Oh, nyoe peumujak Bang RR ho. Nyoe langkah nyoe 'et lôn. Cit na peue itu api beureuka ngoh dah kan tu mana. Akhé bu payah woe. 'Et na raseuki nyoe. Makasih rakan-rakan yang udah bergabung. Langkah raseuki. Raseuki lagèe nyan cit. Tanggal pulan uroe pulan nyoe duek raseuki, tanggal pulan uroe pulan nyoe duek raseuki, tanggal pulan uroe pulan nyoe duek raseuki, tanggal pulan uroe pulan nyoe duek raseuki ka. Cuman raseuki tanyoe ingat dah, raseuki tanyoe kana. Tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Kadang raseuki tanyoe bak goe catok, cuma tok tanyoe. Kadang raseuki tanyoe bak goe parang, cuma cah tanyoe. Kadang raseuki tanyoe bak babah, meuagen tanyoe. Kadang raseuki tanyoe bak sut, meukeudè tanyoe. Kadang raseuki tanyoe bak ureueng maté bunoe. Cah sama dia tanyoe. Kadang raseuki tanyoe bak ureueng sakét, meurajah tanyoe. Lagèe nyan, ka geupeuteuntèe lé Allah Taala, dan patut raseuki tanyoe bang ka geupeuteuntèe siumu udép tanyoe, hana peue takarat. Nyoe siumu udép kah seukian ploh thôn kah udép, raseuki kah nyoe duek. Meunyoe ka geupeugah lé Allah 1 miliar, hana peukarat, teutap 1 miliar. Ingat bang, meunyoe hana abéh tateumé 1 miliar, han maté. Hana keunan janji. Meunyoe gohlom abéh 1 miliar tateumé, han maté. Walau tinggai 1000 rupiah teuh, han maté tanyoe. Maka jih, seumaken miet meuteumé raseuki, seumaken trép tanyoe maté. Makin trép habéh. Makin le meuteumé, makin bagah habéh. Bagah habéh, bagah maté. Awak nyoe toh gèt le raseuki bagah maté, ngon miet raseuki trép maté. Ya kan? Oke, ya. Ka raseuki geupeuteuntèe Allah Taala. Kemudian nyang keulhèe peue? Jodoh. Jodoh ka geupeuteuntèe. Makanya adik-adik nyang mantong, dara-dara adik nyang mantong gadih-gadih lé, hana peue awak nyoe, hana musti awak nyoe teubiet jak keudéh jak keunoe. Jodoh nyoe cit ka na. Ada aneuk awak nyoe teubiet, trok masa, trok kamoe keunan. Jak kalon awak nyoe. Hana payah teubiet. Meunyoe jameun nyoe hana teubiet-teubiet, teungku, hana soe kalon tanyoe, hana soe kalon, hana soe nafsu tanyoe. Nek tanyoe dilèe hana teubiet-teubiet. Padit boh sapo lakoe. Hana WA-WA. Hana JJS. Umong. Blang rumoh rumoh blang, blang rumoh rumoh blang, blang rumoh rumoh blang. Tapi na meupeuet boh sapo lakoe. Meunyoe ka geupeuteuntèe jodoh lé Allah Taala, jangankan gadoh, meutuka. Kalau nyan jodoh tanyoe, walau ka ditunangan, tetap tu. Gin. Dah, eh? Cuma peuet buleuen siplôh uroe, ka geupeuteuntèe jodoh nyan lé Allah Taala, nyan lagèe ibu-ibu malam nyan. Nyang lakoe tanyoe jinoe ibu bapak, nyan keunan jodoh tanyoe, hana pada karat lé cit nyan, dak anco-anco teurimong biu. Nyoe bapak lagèe nyan cit, umur 4 buleuen 10 uroe lam kandong abah, beureuntèe lom anak, nyoe singoh meunyoe ka meukawen, nyoe inong kah, kemudian nyoe inong pas ka meukawen, nyan inong tanyoe jinoe 4 buleuen 10 uroe ka beureuntèe lé Allah Taala, hana pada karat laén cit nyan dong. Meunyan cot u tanyoe. Piôh rakan-rakan, piôh rakan-rakan. Dak lahé-lahé piôh teurimong. Peue nyang mudah rakan-rakan. Kemudian maté, maté geupeuteuntèe lé Allah Taala. Pat tanyoe maté, pajan tanyoe maté, dan kiban keuadaan tanyoe maté. Pat tanyoe maté, pat mantong jeuet kakak. Kiban keuadaan tanyoe maté, pat tanyoe maté, pajan tong jeuet. Pat tanyoe maté, pat mantong jeuet. Tapi nyang jeuet keu boh pikeran tanyoe uroe malam nyoe bang teuh, kiban keuadaan tanyoe maté. Husnul khatimah atau su'ul khatimah. Nyoe keuh nyang tameudoa-doa sabe bak Allah Taala dak jeuet, geutanyoe ibu bapak beuhusnul khatimah dalam keadaan meninggalkan dunia yang fana ini. Dan jeuet tameulakèe bak Allah, tanyoe maté dalam keadaan membawa iman adanya. Ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ibu bapak ya, Jadi cuplikan biôh-biôh sapeue lôn tuan sampaikan tentang 1 Muharram, tentang fadilah-fadilah lam buleuen Muharram lôn tuan sampaikan, dan keadaan tanyoe uroe-uroe pih lôn peugah biôh. Jadi kadang na silap lôn marit pipih hati lôn lakèe meu'ah beuré that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ka. Meudoa beu gata woe juga apa 12 hana beutakaran lé. Banyak cakap malam ni mudah-mudahan jaga-jaga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama